Malɛ kɛ run waŋ, yɛn ciɛ manä kɛ diaal ro̱l ɛmɛ, ro̱l kawaini, kä malɛ kɛ thiaŋ, ro̱l Africa thɔŋ ni. Ɛn ca ben kɛ ruac mi go̱o̱r ɣöö dee mat Gök Dɛŋ ni Makuac Tut. Makuac Tut, kɔn dɔ̱ŋ kɛn kɔn mi jiɛk, but ŋa̱cä ji̱, kä dɔ̱ŋ ciŋ bi ŋa̱c. Ɛn dämandun mi te ro̱l kawaini guamɛ, piɛth ɛ ro̱l ɛmɛ, but cä wä wi̱c mëë dan, mëë te kɔn kɛ ko̱ri rɛy dhɔaran kɛ kumɛ Kiɛɛr. But tiɛwɛ cɛ gua̱ny ni kɔn kɛn kɔn mi jiɛk. Ɛn ruac go̱rɛ dee cum ji̱, yɛn a nɛy diaal te kɛɛl kɛ ji̱. Mɛ ni in dee du kɛɛliw. Gaat kɔn diaal dɔ̱ŋ bi naŋ ko̱r. Ɛn kɛ ɣöö mɛ wuŋ bä yɛn thi̱n ɛ, ciɛ easy. Kɛ ɣöö thop kɛ ni yiey. But ruac go̱rɛ dee lat. Cɛn jiökni ji̱ cu wä gua̱a̱ wä yɛn thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö cɛ dak dhɔran cɛ dak. Ala kɔn diaal go̱o̱r ram ɣöö bɛ mɛ dee luäŋɔ dee wec dee rialikä bɛ rialikä. Kɛ buɔ̱m mi ci Kuoth ɛ ka̱m raan. Ɛn mɛ go̱o̱rä diɛ lat ɣöö ca liŋ ɣöö cia cop kɛ PG County. Mɛ cia cop thi̱n in tämɛ. Kɔn cakɛ jɔwdu liŋ kä video dan ciɛ lat ɛ gua̱a̱ mɛ tɔ lɔcdu kɛ mɛ go̱o̱ri di lat. Comɛ nɛmɛ ɣöö, mɛ cia copɛ kɔn nɛy diaal ɛ lo̱k mɛ lɛl kɛ kä Jubɛ thɔŋ mi. Go̱o̱r kɔn wec bɛ tääm mal kä go̱o̱r kɔn wec bɛ gɔaa. Dee ku ben kä kɔn do̱r ɛ yual in nuäärä. Ɛn ta̱mɛ jur ŋuan guɛc kɛn waŋdan ɣöö cieŋ ca kɔak. Kä kuäär ni Salva kɔam ni diaal ɛ dääk ni kä gaatkɛ kɛnɛ ciɛ mani. So do̱r diaal ɛn tekä South Sudan ni lɔcdiɛn jiääk ca guic ni kɔn ɛn tämɛ ɣöö kɛn kɔn biɛ rialikä. Kä kɔn mi ɛ kɔn wec ɛmɔ biɛ rialikä ɛn tämɛ. Banɛ car ɛ gɔaa kä banɛ car ɛ bɛr. Banɛ ŋiɛth dan use kä banɛ ko̱r banɛ use. Bi ram ɛ ko̱r ɛ tɛr kɛ duɔ̱p ɛ dee ɛ luäŋ kɛ jɛ ɣöö bi South Sudan mɛ gɔaa di. Kɔn tëëkɛ duɔ̱p banɛ guic. Cä rɛy mi cä kɔn cum gaan maari kä Nasir kɛ Walaŋ kɛ Luŋ Cuk. Kɔn gaat rɛy tekä Upper Nile te nyieny kɛ kumɛ ni wän ni kɛ pay diɔk. Mëë cä cum kɛ ɣöö tëëkɛ ti la guɛc kɛ rɛy ko̱r kɛ ɣöö ko̱r yɔ mi ɛ thuɔ̱k la wi̱i̱ a tëëkɛ luk. Ci ɣöö nɛy la wi̱i̱ a luk kɛ nɛy ti human right. Kɛ ɣöö kɛn diaal nɛy dee mɛ kawai rɛ nɛy cäŋ kɛ jɛ ɛn tämɛ cɛ rɔ mat ko̱r kɛ kɔn ɛn tämɛ. Ba la tɔ̱w rɔɔdɛ la bek kɛ piny. Ciɛ mɛ bek kɛ kɔr wut ɛmɛ cual i̱ Yoweri Museveni. Ɛn dämaar mi go̱o̱rä bä mat ji̱. Mi cia cop kä PG County in tämɛ. Ci na dual kɛ ji̱ ca i̱ liŋ. Ca i̱ liŋ kɛ ɣöö ji̱ likɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dual ina kɛ buɔ̱m ci dual ina kɛ ram ɛ dɔ̱ŋ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Buɔ̱mdun tämɛ biɛ ku use kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa ɣöö ba i̱ nɛn ɛ ji̱n freedom fighter. Mi go̱o̱r ɣöö South Sudan ba winy mi te mal yɛ mi ciɛ lat ɣöö Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam a bä. Kɛ ɣöö ram kɛɛrɛ i̱ mal ɛ bä a bä bi nɛy bɛ ruac kɛ jɛ. Kä Gat Macar bä a bä bä bɛ bɛ ruac kɛ nɛy ɣöö ba bɛ thiec bä bi kɔn bɛ thiec. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r mal ëë ci thany cɛ tɛɛdi mi yi lɔk wä wän ji̱n kä thiec jɛ nɔ. Kɔn canɛ ŋuak ti̱i̱t kɛ nhiam ma banɛ ti̱i̱t. Ɛ duel wal. Duel wal ca waŋ. Ca kɔak te te rɛy dɛ kual. Ca lɛr te lɛr rɛy duel wal yakɛ näk. Nɛy diaal ɛ tɔ̱ ɛ la duel wal puɔ̱nydɛ. Ɛ duundan bä kɛ ɣöö yɔ mi an ɛ wä thi̱n kä ya joc ɛn kumɛ mɔmɔ cam wec ɔ. Banɛ rɔ treat bä mɛ ni ɛ kɛn nɛy dɛ lɛ duel wal bä bi kɛn kɔn treat. So duel wal ca waŋ. Ɛ kɛl mi gɔaa nɔmɔ. Kä ŋuɛ̈tni bä bikɛ luäk a thɛ ram mi kuäl. Mi ɣöö duel wal cu te mi kuali. Cu wal kual. Cu mi̱i̱th ɛ kɔn cukɛ kual. Cu kuak te dɔ̱ŋ la mi̱th kɛ na te kɔ̱kiɛn ɛ kä ca kual. Nɔmɔ buar kɛ kɔn wänɛ kɔn freedom fighter ti go̱r ɣöö bi wec bi kɔn rialikä. Rɛwdɛ kɛ foreigner. Wec tëëkɛ foreigner ti ŋuan ti ci rɔ mat ko̱o̱r in tämɛ. Te liŋ li̱i̱r rɛydiɛn te jɛ lap thi̱n, kɛ ŋuni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ka thi̱n Mi cia jek ɛ cia foreigner jek mi tekɛ guɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Bia käp ca näk. Bia moc kɛ video mi gɔaa ba thiec ɛ gɔaa kɛ thok liŋ li̱ni. Kɛ ɣöö jɛn thok ɛ ba liŋ. Ba thiec mi no̱o̱ŋ ko̱r ɛŋu? Kä benefit ɛŋu? Mɛni ɛ kɛn nɛy diaal ci Trump cɛ kɛ naŋ wec dhɔran thɔŋ mi kɛ cuäär kɛ nɛy di jiɛk kɛ nɛk nath. Bi kumɛ South Sudan bɛ ɣöö use bä bikɛ ɣöö jiɛny kɔn. Ba thiec. Bia lath kä social media gua̱a̱ thiec kɛ jɛ thi̱n. Any foreigner mi cia jek thiec jɛ jɛ. Ba lath live. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ duel kuuni. Whether a mosque kɛ duel Kuɔth Christian ni ca waŋ. Thɛ ram mi thur rɔɔdɛ kɛ ram mi ci li̱w. Thɛ ram mi thur rɔɔdɛ duel mi ci waŋ. Ba kɛ luäk kɛn ŋuɛ̈tni ca kɛ lät tɔ̱tɔ̱. Kua̱r bä bɛ te ni kɛ kua̱r ti bi give up kiɛ ti bi surrender. Mi yɛ te kuäär mi rɛ guɔ̱r mi ciɛ lar ɣöö cien mi nyiëëk yɛ bat bä rɛ thop yɛ. Ka̱pɛ jɛ bia bɛ nyuɔɔr bia thiec ba lath live. Ti ba kɛ expose kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä lɛ nɛn. Ba thiec, ba thiec ɣöö ɛŋu mɛ tɛɛri. Kä ŋu jak rɔɔdu ba ji̱ use ɔ cia gulɛk ɛn tämɛ. Ɛ jɛ ram mi kua use ɛ Kiir ɣöö nyieny kɛ na ciɛ mɛ yi kɛn ɣɔk. Nɛni diaal ɛ te kä Tunja ci kɛn kɛ naŋ. Nɛy kɔn thilɛ mi mat kɛ rɛy ko̱o̱r. Kɛ civilian ni kɛn but ci kɛn ɣɔk naŋ cam kɛn kɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ go̱o̱r bi kɛn cam ni kɛ. So banɛ kɛ thiec. Ba kɛ thiec, ba kɛ thiec one by one. Yɔ banɛ wä kä kath ɔ dɔ̱diɛn. Kath ɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn ɛ bɛc ni jɛn. Ŋuɛ̈tni diaal ɛ tekɛ puɔ̱ni kiɛ ŋuni a ŋuɔkɛ thilɛ ti thuɔ̱rkɛ. Bia jal kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kä bi na jal kɛ ruac kɛl. Kɛ ɣöö mɛ tɛ̈rkɛ ɛn tämɛ tɛ̈rkɛ ni freedom ɣöö nɛy diaal kä South Sudan bikɛ nyuur ɛ gɔaa bi ram mi nyuur dhɔrɛ bɛ gaat kɛ lätdä. Jɛn ɛ go̱r kɔn. Kä ci kɔn ɛ go̱r kɔn ŋuɛ̈tni banɛ rɔm ni mac. Kɛ pɛk tɛkɛ dan ma go̱rɛ jɛ banɛ lɛ teni kɛ gaat kɛ mɛn ti banɛ lɛ rɔm kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bi tëkdan bɛ lɛ gɔaa. Ti ti kɛ ti banɛ tit kɛn tɔ̱tɔ̱ dee go̱rɛ dee com ji̱. Kɛ ji̱n ca iliŋ ci na dual. Kä ni wɛn bä kɔn nuɔri la na dual kɛ ko̱ri kɔn ti. But dor diaal tɛ guɛc kɛ ni waŋdan ɣöö nɛ mɛ kɔn biɛ luäŋɔ. Kɛ banɛ ko̱r tɛɛr kɛ dup ti ŋuan kä banɛ jɛ luäŋ. Ɛn ɣöö South Sudan ba wec mi nɛy diaal ba nyuak. Ciɛ ram kɛl biɛ cam ciɛ mɛ cam Kiir ɛn tɛɛr kɛn gaatkɛ kɛ ca nyaadɛ ni Bol Mel. Bia tɛɛ mal kä bia cieŋ bia gaŋ kɛ buɔ̱m bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Mɛn kɛ gaat very important ɣöö cakɛ bi nyɔt. Kɛ gua̱a̱ bia te thi̱n ɔ bɛ te ni kɛ gaat kɛ mɛn ti yic ka bɛ kɛ bia kɛ naŋ gua̱a̱ mi gɔaa bia kɛ jiɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ thilɛ mi bi yɛ guiɛɛr ba kɛ lath kä safety. Jɛn duundan nɔmɔ kɔn ŋuɛ̈tni. Kiɛ kɔn wuni ɣöö banɛ mɛn kɛnɛ gaat banɛ kɛ gaŋ. Doesn't matter gua̱a̱ bee thi̱n ɔ, county bee thi̱n ɔ, ɛ ciɛ kua̱r, kiɛ anything banɛ kɛ gaŋ. Bia te mal.